Ja aga ma ei saa ju öelda talle, et kuule, et sinu poeg on juhuslikult meie erakonnas ja veel kõrgel kohal ka siin, ma ei aita. Selles mõttes ei aita, et noh, ma ei tee seda, mida minu positsioonist tulenevalt on võimalik noh, ettevõtjad mingigi moel aidata. Ma teeksin seda iga ettevõtja jaoks ja seal oleks väga totter olnud, kui ma ütlen ühele, et sinu heaks ma ei tee. Ma, noh, see ei tulnud mu mõttesse mitte. Sest ei saa igal pool tonti näha, et siis võiks ju hakata mõtlema, et kui ka teine ettevõtja pöördub, siis ma peaks uurima, et ega sul jugulas ei ole sotsiaaldemokraatikus erakonnas, kus on 6000 liiget, no see võib nagu hulluks kätte minna. Siin ma muidugi teadsin, et ma ei pidanud uurima, ma teadsin jah, et tema poeg on meie erakonnas, muidugi ma teadsin, aga ma ei pidanud seda nagu, noh, see on nagu oluline antud asja juures minu jaoks.